Bonswar, bilten nouvel pour sa Vandredi le 15 Novanm. Nou konmans nouvel avek gran tit. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv en sonm plis ki 115 milyon roupi konman bidze Departman Zafer Etranzer e in osi aprouv en bidze plis ki 12 milyon roupi pour Industrial Estates Authority. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ozordi ekout trwa konplenan e trwa temwen dan dernyen zour sesyon sa komisyon pour sa mwan e sa lannen. En zennonm in rankontre Prezidan Faure, 28 an apre ki ti ganny ranmase obor semen konman en pti baba. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki kondann ladministrasyon pinisyon korporel dan okenn son lenstitisyon e ki okenn son staff ki servi sa kalite pinisyon tel ki bat zanfan i fer li a son prop risk. E vaksen Johnson and Johnson kont Ebola in ganny entrodwir Kongo. Nou al lo detay aprezan. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv sa sonm plis ki 115 milyon roupi konman bidze Departman Zafer Etranzer. Sa i swiv en lensidan yer kot Lasanble ti abandonn diskisyon lo sa bidze swivan serten lobzeksyon par Chairman Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal, Jean-François Ferrari. Msye Ferrari ti koz lo en mank kominikasyon ant Departman Zafer Etranzer e Komite Zafer Etranzer dan Lasanble. Me ti annan en miting ant le de kote pandan lazournen ozordi. Pandan sesyon yer, lopozisyon LDS ti dir ki zot pa pe kapab pran en vot lo sa bidze, en pe plis ki 115 milyon roupi. Alor, ti difisil pour zot kapab aksepte serten provizyon dan bidze Minister Zafer Etranzer pour plizyer rezon, san plis leksplikasyon. Parmi Departman Zafer Etranzer, dapre lopozisyon LDS, pa ti pe kominik avek Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal lo bann desizyon enportan, tel konman louvertir en lanbasad Moris pour kapab zistifye en tel demars. Alor, i sanble ki en rankont pandan ler dezennen ozordi ant le de kote in arive kapab rezoud en kantite problenm, menm si pa tou pour le moman. Mwan, mon krwar ki pou dir i bezwen annan, Minister Zafer Etranzer i bezwen, once and for all, etabli egzakteman ki son relasyon ki i anvi annan avek International Affairs Committee Lasanble Nasyonal. This is one. E mon plis ki sir, si sa konversasyon ti'n konmanse depi avan, ozordi nou ti ava'n fini aprouv bidze Minister Zafer Etranzer. Si zot pe deside pour zot ouver en lanbasad, kwa ki ti pou koute, kwa ki ti pou koute pour ki i annan en rankont avek IAC, pour zot asize, met tou keksoz, tal tou keksoz ater, olye pour nou fer li pandan lunch break? E nou'n prezant en dosye, annefe, pandan meeting apremidi, nou'n prezant en dosye avek bann manm Komite Zafer Enternasyonal ki montre kler, OK, akoz nou vreman bezwen ouver en lanbasad Moris. Mon pa pe retourn dan son bann rezon. Tousala i dan dosye e nou'n prezant sa, sak manm Lasanble ozordi apremidi i annan devan zot plizyer dokiman ki demontre akoz i neseser, prouve avek sif. 1.9 milyon ou mete Moris, an retour pou annan plizyer milyon roupi retourn Sesel. Swivan sa, ti annan en konsansis kot Lasanble in pran en vot lo sa bidze 115 milyon 662 mil roupi pour Minister Zafer Etranzer, me avek kondisyon ki 1.9 milyon roupi ladan i ganny sispann, sa ki sipoze servi pour louvertir lanbasad Moris. I pa pou kapab ganny depanse pour le moman ziska ler en odit in fini fer. E la apre, Departman Zafer Etranzer e Minister Finans i kapab al devan FPAC, la sa sonm a kapab ganny debloke. E enn bann departman ki son bidze 2020 pa'n ganny aprouve i Departman Lenformasyon, Kominikasyon e Teknolozi, DICT, e mazorite manm lo kote lopozisyon LDS ti vot kont sa bidze an dizan ki gouvernman pa pe fer son mye pour fer desann pri pour bann servis telekominikasyon. Depi byen o konmansman, ti serten ki sa sesyon avek Departman Teknolozi Lenformasyon, DICT, avek son bidze 61 milyon 323 mil roupi, ti pou enn ki ti pou byen anime. Anime dan tou laspe travay sa lenstitisyon, me an partikilye ti annan sa kestyon pri servis telekominikasyon isi Sesel, deta sirtou, ki serten manm Lasanble ti dir i egzorbitan. Sesel i trwa, kat fwa pli ser ki menm Lafrik, Kenya ek Tanzania. Zot pe koz pou met plis kab. Mon ti a kontan konnen si zot annan en departman ki vreman regard si Sesel i konpetitiv, e si pa konpetitiv, ki mwan mon krwar i pa konpetitiv, ki zot pe fer pou zot kapab remet nou lo en nivo ki a fer tou dimoun kapab aste deta a en pri rezonnab? Eski zot annan en unit dan sa bidze ki pe regard sa, ki pe fer en odit bann performans bann lakonpannyen telekominikasyon Sesel, e ki kapab donn nou en lespwar ki avek sa travay, atraver sa bidze ki zot pe al fer, nou pou war pri Sesel lo telecoms pe desann? Servis data, servis telekominikasyon Sesel in desann. Ler nou gete, ler nou mazinen an 1998, kan Airtel ti antre dan marse, avan Airtel ti dan marse, pou telefone aletranze Sesel ti kout 25 roupi en call. Ozordi, pou call aletranze, ou kapab pey ziska 1 roupi. Sa larepons e lezot ankor pa ti ase pou konvenk dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan. Sa ki in sorti klerman la, atraver larepons ki nou gannyen, se ki gouvernman i konnen ki pou dir lepep Seselwa pe ganny vole, me ki gouvernman i napa sa kouraz pou li aktyelman dir avek sa bann lakonpannyen ki a pe vol lepep Seselwa, fodre ki zot arete. Sa bann lakonpannyen, letan gouvernman i koz ek zot, zot dir ek gouvernman, non, nou pa kapab, isi difisil, tou sa bann zafer, sa i zis bann leskiz. E toulezour, toulezour, lepep Seselwa ki ozordi nou koze, nou annan mobile phone, ensidswit, nou premye dan Lafrik, me ofet nou pe ganny vole. En deklarasyon ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir non, i pa akseptab. Msye Chairman, lenpresyon ki pe ganny donnen se ki gouvernman pe fer deal avek sa de operater pou vol lepep Seselwa. Me sa i pa korek. Mon pa kapab aksepte sa. E fodre pa ki dimoun deor ki pe ekoute oubyen ki pe gete i krwar sa. Akoz gouvernman i pe travay zour e nwit dan en nouvo lanvironnman gouvernans dan pei ki nou menm nou tou nou'n dakor, ki nou menm nou'n dakor, nou'n fer lalwa pou kapab anmenn keksoz lo en level playing field, kot si nou pa dakor, nou diskite, kot nou pa anmenn an kour. E lendikasyon ki sa bidze pa ti pou ganny aprouve ti vin dan sa deklarasyon MNA Jean-François Ferrari. Mr Speaker, avek ou permisyon, mon ti anvi zis eksplike ki nou pozisyon. Sete senpleman pou dir ki nou demann Minis en komitman ki i pou fer tou sa ki neseser, fer desann pri. I pa'n donn nou komitman, sa komitman, e i pa kapab ekspekte nou vot an faver ler i pa pe donn nou sa komitman gouvernman pou li fer en zefor pou fer desann pri telekominikasyon. Finalman, 13 manm ti siport sa bidze, 16 ti vot kont, ki vedir bidze DICT pa'n ganny aprouve. E Lasanble Nasyonal pe kontinyen son travay lo bidze 2020. Bomaten, zot in konsider e aprouv en bidze plis ki 12 milyon roupi pour Industrial Estates Authority, IEA. Bokou kestyon pour bann responsab sa lenstitisyon ti konsern devlopman lo bann nouvo zone endistriyel Providence e Zil Eve lo Praslin. Me in annan osi kestyon lo pti lantrepriz lo nivo distrik, e Vis Prezidan Vincent Meriton ti profit lokazyon pour enform Lasanble ki lentansyon gouvernman pour kree bann kondisyon neseser ki a permet IEA annan lotonomi. IEA ozordi i dan en crossroads, parey Angle i dir. Nou bezwen donn li lotonomi pour li kapab adres sa defi ki devan li. E nou'n war bann defi ki nou annan ki pa mal an term finansman, an term nou bann rikord, e osi an term kapasite ki mannyer pou kapab progrese. E nou santi ki nou kapab fer bokou plis ki sa. Se pour sa rezon nou'n dir annou pran semen pour kapab ganny lotonomi. Board in fini diskit lo lalwa e propoz serten amannman ki pou fer dan lalwa ki pou permet kapab ariv lo leta lotonomi. Nou pe osi diskit posibilite annan kolaborasyon avek sekter prive, ki dayer in deza en keksoz ki'n konmans pran plas. Annan en keksoz pli striktire, pli gro ki sa. E osi i annan serten diskisyon lo nivo bilateral ki pe pran plas pour kapab reponn tou sa bann bezwen finansman, lenfrastriktir ki nou'n met devan. Me selman pour nou kapab fer sa, nou le ki IAEA i vin autonomous, me gouvernman i pe met, i annan en pti larzan ki'n mete dan suspense account parey PS in dir, me selman nou reste angaze pour kapab siport IAEA ariv sa nivo kot i pou ganny son lotonomi, kapab diskit avek sekter prive, i ava dan en pli bon pozisyon pour diskit sekter prive e annan bann lagreman fix dan lankadreman PPP, e osi permet gouvernman anmenn a fen bann diskisyon ki pe fer lo nivo bilateral pour kapab adres tou sa bann bezwen. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ganny lenformasyon lo sa ki ti arive lavey lanmor Simon Desnousse, in osi ekout trwa konplenan e trwa temwen dan dernyen zour sesyon sa komisyon pour sa mwan e sa lannen. Charles Sinon ti premye dimoun pour pas devan komisyon dan sesyon ouver bomaten. E Msye Sinon ti vin devan sa komisyon pour rakont leksperyans ki in pas ladan pandan bann letan apre koudeta kot i dir ki ti santi ki son lavi ti an danze. Enn bann ka ki ti dir ki ti fer li realize ki son lavi ti an danze, i en lensidan kot i ti ganny aprose pour li montre kat solda dray akoz i ti en dimoun ki sa letan ti montre dimoun dray. Ler i vin kot mwan, i dir mwan, i annan kat dimoun i le aprann drive, me selman sa kat dimoun zot dan larme. Mon bezwen al ser zot Sans Souci. Ler zot fini travay. Mon fini konnen pour dir la i annan en problenm la, mon pa ale. Me kwa ki ti fer ou krwar i annan problenm? Parski tro bokou menas deryer mwan. Tro bokou menas deryer mwan. Mon'n war en kantite menas deryer mwan. Menm mon'n war lanmor deryer mwan. Me selman zot pa'n kapab reisi. Anfen, mon santi mwan, aprezan, konmsi letan mon malad, mon pe anpe prezan, mon la kot lakour, madanm in mor tou sa letan, alor mon santi en pwa in sorti lo mwan, wi, wi. Lot dimoun ki ti pas devan komisyon bomaten ti Selwyn Knowles, ki ti vin donn serten lenformasyon lo bann dernyen moman Simon Desnousse avan ki i ti mor. Msye Knowles, ki ti en travayer lapos sa letan, ti dir avek komisyon ki lavey son lanmor, Msye Desnousse ti vin kot lapos pour vin kolekte en parcel. I dir ki i ti antann kot zofisye ki ti ansarz lapos sa letan pe donn lenstriksyon Msye Desnousse pour vin kot son lakour pli tar swar pour vin kolekte son parcel. Msye Knowles, ki pli tar ti ansarz servis ladwann, ti dir ki sa prosedir ti enn ki pa ti normal. I dir ki pli tar i ti aprann ki Simon Desnousse ansanm avek en lot zonm, Mike Asher, in mor dan en leksplozyon Anse Marie-Louise. Msye Knowles i dir ki paret ki portre ki'n tire apre sa leksplozyon i enn ki'n ganny aranze pour fer li paret parey en aksidan. I dir ki sa de viktim ti'n ganny plase avek zot ledo ansanm lo sit deryer sa loto ki fer annan dout lo rapor ofisyel zot lanmor. Msye Knowles i dir ki i santi li soulaze ki'n kapab finalman dir sa ki i konnen lo sa lensidan. Mon santi mwan vreman relieved, ou konnen, ki ou'n kapab finalman tir sa bann keksoz ki dan ou lespri, ki i ti pe ronz ou anndan. I ti pe ronz ou anndan konman en Seselwa, konman en dimoun ki konn sa bann fanmir, sa bann dimoun, ou kwa, me ou pa ti kapab dir nanryen. Dimoun, sa lafreyer ki zot ti annan la, i devret sorti aprezan. Mon krwar pour dir aprezan nou en pei kot nou annan en pli bon liberte d'ekspresyon, ok, kot ou kapab dir keksoz, ok. san ki ou ganny viktimize dan bracket. E osi devan komisyon ozordi apremidi, in annan en complainant, Hensley Joubert, e de temwen, Jeffrey Marie e Cyril Lauti. E parey mon'n dir, ozordi dernyen zour pour sa lannen ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout bann complainant e temwen dan bann ka ki'n anrezistre avek li. Sesyon pou rekomanse boner lannen prosenn, antretan ki bann komisyoner i analiz bann levidans ki zot in gannyen ziska prezan. Konman nou fini, semenn ki pe vini, nou konmans reviz bann levidans ki nou'n tande. Nou annan nouvo ka ki nou bezwen prepare, akoz le 6 Zanvye nou pe rekomanse. Nou bezwen fer tou bann lanket, tou bann resers pour sa bann ka. I annan omwen senkantenn ka deza. Nou lalis bann zafer in ale, Zanvye in plen. Pandan sa trwa sesyon ki nou'n fer, dimoun in ekoute, dimoun in aprann. Nou osi nou'n aprann serten keksoz ki neseser pour fer. Mon krwar nou pou fer plis pandan sa letan la, nou pou fer plis resers. Ler nou konmans ek en ka an Zanvye, nou pe esey fer en fason ki nou met sa dimoun ki annan en plent premye, epi nou met bann temwen avek, koumsa zafer i vin konman en sel zafer. Mon krwar ziska prezan in al byen. I annan en kantite keksoz ki piblik an zeneral pa ti konnen, kantite laverite ki pe sorti. I annan sa bann laverite ki pa gou pour ekoute, me tou fason i neseser pour ekoute. Akoz se an fezan laverite sorti ki nou pou kapab ganny en solisyon. Nou kontinyen avek nouvel. En zonm nasyonalite Alman ki ne Sesel, Moses Pratt, i a la resers sa dimoun ki i dir in sov son lavi. Msye Pratt, ki'n zwenn Prezidan Faure State House, i annan 28 an. Son zistwar i preski parey zistwar pti baba Moiz dan Labib, ki ti ganny ranmase dan en pannyen pe flote dan larivyer. Li, Moses ti ganny trouve dan en sak plastik abandonnen obor semen Anse Déjeuner, sa ti an Mars 1991. Annou swiv sa reportaz ki SBC ti fer lo sa lensidan 28 an pase. Se isi dan sa lasanm swen spesyal ki sa baba pe ganny okipe. Sa baba ki travayer maternite in donn non Moses e ki pez anviron 3 kilo. I en full term baba, savedir ki i pas anviron 9 mwan dan vant son manman. Letan Moses ti ariv maternite Sanmdi swar, ners an sarz ti donn li son swen neseser ki en baba i gannyen letan i fek ne. E ziska konmela, Moses pe devlop konman i fodre. Moses pou reste dan sa lasanm swen spesyal ziska ki lapolis i termin zot lanket. Nou ti ganny sans koz avek staff nurse Dodo, ki ansanm ek lezot travayer maternite pe donn swen neseser sa baba. Staff nurse Dodo ti fer konesans Moses Dimans bomaten. Ler mon ti vini, mon ti zwenn baba byen, normal, parey nenport ki baba, bwar, parey tou baba. Ti oke, san okenn problenm. E dizon, pour ou, i resanble en baba ki annan son 9 mwan? Wi, en baba 9 mwan, en baba full term. Akoz son keksoz i oke. Vi ki napa son manman avek li, konbyen zot gard li pour? Nou tou konmsi nou pran li parey nou prop baba menm. Nou okip li, i annan son lenz, nou anvoy lave, kot i lav bann lenz. Apre nou donn li dile. Konmsi parey tou baba, i ganny okipe parey tou baba. E eski i pe grosi depi ler in arive? Normalman tou baba, konmsi pour zot premye 3 zour, lapeze i desann. Me li desann zis 20 gram. La i 2.980, ki normal, apre i ava repran son lapeze. Isi sa landrwa L'Anse des Aînés, pre obor laeropor, kot en zonm ki ti sorti get kirmol ek son pti piti ti antann en kriye. E la sa zonm ti klere e vwar sa sak plastik ki nou vwar la, e sa pti baba ti ladan ek lezot lenz. I ti toudswit averti lapolis. Apre mon ti ganny sa rapor, deswit mon ti vin isi. E ler mon ti ariv isi, mon ti vwar sa dimoun ki ti fer telefonnen pour raport sa. E i ti montre mwan kot sa pti baba i ete la ater. An realite, isi mwan, i enform mwan pour dir sa sak plastik ti'n amare. E ti'n fini deza desir sa sak plastik pour donn sa pti baba. Erezman, ti kler pour dir sa pti baba ti ankor vivan, akoz ti pe bouz son lebra ek son lazanm. Deswit apre, lefet ki mon pa ti, premye, mon emosyonnen, mon pa'n le tyonbo li deswit. Petet i annan serten proteksyon ki bezwen pran. Alor, mon ti deswit desann laba kot en madanm ki travay ek lapolis menm. Mon ti anmenn li ansanm ek en servyet. E i ti asiste mwan. Mon ti donn li lanmen anmas sa pti baba. E eski paret ou ki ti annan keksoz ki ti fek mete oubyen depi lontan ti? Wi, i kler ki ti fek mete sa. E ti dan kel er sa? Sa 9 er diswar. 9 er diswar. Akoz mon dir kler ki ti fek mete akoz si in met lontan, otomatikman sa pti baba ti'n bezwen mor dan sa plastik. E la, Msye Pratt i oule konn sa dimoun ki i dir in sov son lavi. Dapre lenformasyon ki SBC in gannyen, i ti ganny adopte a laz 4 mwan. La, a laz 28 an, in marye e isi lo son lindemyel. I dir ki se ler son pti fiy ti ne ki ti vreman fer li realize sa ki dimoun ki ti tann li, sa dimoun ki ti tann li pe plere konman en pti baba in vreman fer pour li. E la i anvi zwenn sa dimoun. Moses Pratt i baze Frankfurt e travay konman en sef patisri dan en lotel. SBC ti pe fer demars pour zwenn li, me i ti dir avek nou kontak ki i pa ti anvi vin devan medya. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen pe remet lanfaz lo lefe ki i kont pinisyon korporel. Sa i swiv serten ka ki'n rekorde dan lekol resaman, kot dapre rapor sa kalite pinisyon in ganny administre. Bann o zofisye Minister Ledikasyon ti pe koz pandan en konferans lapres kot lakres Les Mamelles bomaten. Direkter Zeneral pour Ledikasyon Petite Enfance e Primer, Msye Cyril Pillay, i dir ki sa i kler anba lalwa lamannman ledikasyon 2017 anba seksyon 68(3), e ki minister i met bokou lanfaz lo prevansyon. Lalwa kont pinisyon korporel i la depi dan bann lannen 1990, apre ki Sesel ti ratifye Konvansyon Nasyon Ini. Lekol primer Plaisance ki sitye dan larantre Roche Caiman, i konpri de lakres. Lakres Plaisance avek 178 etidyan e lakres Les Mamelles ki sitye dan lot bout Roche Caiman avek 101 etidyan. An tou, lekol primer Plaisance i annan 1054 etidyan depi nivo lakres ziska P6. Direktris sa lekol, Madanm Thérèse Athanase, ki pe fer son dezyenm lannen dan sa lekol, i dir ki ziska prezan zanmen in rekord okenn ka pinisyon korporel oubyen bann ka kot zanfan in ganny bate par ansenyan. Mon pa pou dir pa arive, i arive bann pti pti sa ki nou deal avek, me selman nou met an aplikasyon nou Whole School Behaviour Management Policy. Tou laklas i annan son kaye behaviour, things, keksoz ki bon, i antre ladan, e keksoz ki zanfan i fer ki move, i osi antre dan sa kaye. Zis en zanfan, de zanfan ki ou pou war i pa pe ekoute. La kot nou pou arive, nou pou sispann sa zanfan. Me selman sa i tre rar lo kote lekol Plaisance Primer. E si nou ganny rapor paran, paran i donn nou en pti tips pour dir si sa pe arive, son zanfan in dir li, an ka nou pou investigate, nou pou fer sir. Par kont, in annan lensidan pinisyon korporel ki'n ganny raporte dan plizyer lezot lekol, tel ki lekol primer Anse Aux Pins resaman, e osi kot lekol primer La Rosière. Bann lensidan ki Direkter Zeneral Ledikasyon Petite Enfance e Primer, Msye Cyril Pillay, i dir i dan lanmen lapolis. Msye Pillay i dir ki annan en kantite stratezi ki ansenyan in ganny formen pour zot servi dan plas sa kalite pinisyon. Pozisyon minister i tre kler lo corporal punishment. Akoz atraver Education Amendment Act, anba clause 68(3), i fer tre kler ki en teacher, head teacher, ouswa okenn anplwaye lekol pa ganny drwa administre corporal punishment konman en mezir disipliner. Si anba sa menm provizyon, si en teacher, en head teacher, ouswa en anplwaye lekol i administre pinisyon korporel konman en mezir disipliner, i liable pour li ganny prosekite an kour par sa paran ou par sa guardian. Zis pour retourn en pti kou lo clause 68(3), e sa i aplik pour bann ansenyan osi ki lo part-time. I toulede ansenyan ki lo part-time e ansenyan ki lo full-time. Dezyenmman, Minister osi i annan son bann mekanizm o nivo HR. E atraver Public Service Order, i annan provizyon pour pran aksyon disipliner avek okenn ansenyan, head teacher, ouswa okenn anplwaye lekol ki administre corporal punishment konman en mezir disipliner. Enn fwa in sorti kot nou, in ariv kot lalwa, so se lalwa ki manage ziska ler case i fini. Annan ka ki'n arive kot paran in vin kot nou pour dir ki nou, either nou tire sa case, ouswa nou fer akselere sa case, be nou pa kapab ni tire ni akselere. Me sa ki nou, nou kapab fer, se nou kapab pran bann aksyon ki minimiz en pti pe sa, you know, sa laspe mantal. Kekfwa si sa zanfan i ganny tromatize, regard sitiasyon, apre pran bann desizyon ki ed sa zanfan pour li kapab kontinyen son letid, me pa santi pour dir akoz i annan sa zafer oubyen sa ansenyan i la dan sa lanvironnman ki pou afekte son ledikasyon. Pour nou, son ledikasyon, son well-being i avan tou. Miss Odette Confiance i ansenyan P4 lekol primer Plaisance, ki dir parfwa i rankontre etidyan avek move konportman. Me selman, mon toultan, otan ki posib, mon esey servi mon behavior policy, ki annan pour fer avek behavior logbook. Petet i annan bann zanfan osi ki kanmenm ou pe servi sa behavior logbook, ou pe servi sa behavior event sheet, zot pa pe met sa lentere pour zot sanz zot behavior. E apre osi, i annan zanfan osi ki kan nou pe anvoy event sheet, nou pe demann paran, i annan paran ki pa pe turn up. Eski ou krwar i zistifye ki parfwa ansenyan i bat en zanfan? Mon pa pou dir bate, me se pa bann zanfan dan nou laklas. Parfwa i arive kekfwa nou kontan zot parey nou prop zanfan, kekfwa nou a donn en pti pouse kekfwa, nou dir, annou fer en pti pe nou travay, annou konsantre, me selman mon pa pou dir corporal punishment, kot ou pou bat en zanfan, ou pou kit mark lo li, ou pou fer li ganny en dimal koumsa. Sa mon pa dakor avek. En santenn zenn ki pa'n fini zot letid segonder e pos-segonder in termin en progranm formasyon avek sikse. Zot in ganny zot sertifika pandan en seremoni dan Sant Konferans Enternasyonal. Pandan sa formasyon, organize par Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil, zot in ganny plase pandan en an dan diferan landrwa travay kot zot in ganny abilite e konesans. Parmi sa santenn zenn, i Shiran Jules, ki'n fer en prezantasyon pandan sa seremoni lo son leksperyans avan in fer sa formasyon. In fer son letid primer lekol Plaisance, son letid segonder lekol Mont Fleuri, e pour son pos-segonder, i ti al Lakademi Tourizm dan letid Wellness and Spa. I ti abandonn son letid akoz i ti ansent, i ti reste dan lakour, i ti bezwen pran swen ek son baba. Apre 5 mwan, Shiran ti rod en lanplwa, me anven. I ti ganny enformen lo sa progranm devlopman skill zis a tan. I ti ganny atase avek Lapos. Pa ti fasil pour li, me avek gidans bann personnel Minister Lanplwa, i ti determinen. Konmela in ganny anploye avek servis Lapos. I did my first appraisal in February 2019, and as there were no vacant position at that time, my training attachment with the post office was further extended. On the 1st March 2019, I was appointed as a postal assistant, and I was indeed overjoyed when I learned about this. Enn bann landrwa travay ki'n partisip dan sa progranm i lotel Le Méridien Fisherman's Cove. Son reprezantan i dir i ti santi ki sa progranm devlopman skill ti annan similarite avek sa ki pour zot, prenan kont ki Le Méridien ti annan en stratezi pour anploy mazorite travayer Seselwa. This program fell in line with Le Méridien's core recruitment strategy, which would mean back then that at every Le Méridien hotel, the workforce would need to reflect the destination. So wherever Le Méridien operates, the majority of the workforce would be the residents of the country. Osi prezan pour sa seremoni ti Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker. Today marks a full cycle since 2018, where 121 trainees have successfully completed the program. I am pleased to say that some of the trainees have secured employment, whilst others are continuously being assisted by the department to obtain employment within the field of training. Our participants have devoted their time and energy in persevering to manage a fruitful completion of the program. Sa progranm i devret ale pandan 6 mwan ziska 18 mwan. Bann zenn ki kapab partisipe, i fodre aze ant 15 a 30 an. Minis pour Ledikasyon ek Resours Imen, Madanm Jeanne Siméon, pe diriz delegasyon Sesel kot 40yenm sesyon Konferans Zeneral UNESCO ki pe fer Paris, Lafrans. Kan i ti pran laparol kot sa konferans, Madanm Siméon ti souliny bann diferan domenn kot Sesel in benefisye avek lasistans UNESCO, sa i atraver proteksyon patrimwann materyel e imateryel pei, an pasan par TVET e STEM. Minis Siméon ti profit lokazyon pour demann bann lezot pei manm pour siport kandidatir Sesel ki pe demande ki moutya i ganny rekonnet lo lalis reprezantativ patrimwann kiltirel imateryel limanite e linisyativ pour fer Lenstiti pour Ptit Anfans ganny rekonnet konman en sant kategori 2 anba lospis UNESCO. Okour sa konferans, minis ek son delegasyon in osi partisip dan setyenm rankont Komite Direkter pour Devlopman Dirab pour 2030. Seychelles Ships and the Sea i en nouvo liv ki direkter lakonpannyen Mahé Shipping in pibliye, e sa i koensid avek selebrasyon 50 an legzistans sa lakonpannyen ki zot pou selebre mwan prosen. I ti lans sa liv dan en resepsyon yer swar kot lakour O Komiser Britanik Bel Air. Sa liv i baze lo listwar komers lemonn, listwar piratri e osi listwar lakonpannyen Mahé Shipping. Dan en resepsyon kot lakour Komiser Britanik pour Sesel, bann envite ti'n zwenn pour lansman sa liv. Parmi ti Prezidan Danny Faure, O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Lynch, O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag e lezot envite distenge. An 1969, lakonpannyen Mahé Shipping ti konmans son loperasyon kot in ofer servis transport kargo, anpakte keksoz e ede avek deplasman bann kliyan ki pe deplase avek tou zot pake pour al viv aletranze. E osi ofer servis transport parsel. Mwan prosen, sa lakonpannyen pou selebre 50 an legzistans. Dan son ladres, direkter lakonpannyen Mahé Shipping, Adrian Skerrett, ti fer sorti ki fason fer lontan ti diferan ek konmela. At this time, stevedoring was very basic. There was no new port. The ships would anchor out, cargo would come ashore by lighter, and if the High Commissioner's cargo had been on board, it might not have survived quite as well, because the system was to roll it onto the quay and then roll it onto a lorry. So obviously breakages were high. Answit, Msye Adrian Skerrett ti prezant Prezidan Danny Faure avek en kopi liv Seychelles Ships and the Sea, ekri par Msye Skerrett li menm, e osi i annan serten sapit ki'n ekri par lezot kontribiter, sa i William McAteer, ki'n ekri lo bato ki peser balenn ti servi, Julien Durip, ki'n ekri lo bato lavwal, Tony Mathiot, ki'n ekri lo far, Melinda Skerrett, ki'n ekri lo pirat, e Jerry Adam, in ekri lo por modern ek lavenir. Loter sa liv, Adrian Skerrett, i dir ki listwar Sesel i parti pli enportan dan sa liv. I didn't want to do a book just about my company, Mahé Shipping, but Mahé Shipping is linked, intimately linked with the shipping services that Seychelles has had, going right back to the 19th century. And so, obviously, that comes into it. But the book itself goes back to the very earliest times. The first chapter is a history of the Indian Ocean in maps, and that goes back literally to the very earliest times and the very, very first maps that were produced. And I find those fascinating because so little was known, and even when, well, to begin with, there were no islands on the maps. Even when islands appeared, they were in the wrong place, or they were duplicated, or not there at all. Gato 50 an ti koupe par Madanm Jitan Gendron, pli vye travayer kot Mahé Shipping. I ti zwenn sa lakonpannyen an Out 1972 konman en kontab e menm si in ganny laz retret, i ankor al laba dan lasemenn pour vwar bann koleg e ede avek travay ki annan pour fer. Everything mon ti fer by, pardon, mon fer cash book, mon fer tou bann zafer. Pey bann cheque, bann konpannyen ki nou deal avek, fer zot disbursement, anvoye tou le mwa, tou le 5, en bann le 5, en bann le 15 di mwa. Fodre tou i pare, kan ou travay ziska en pe tar, tou travay ou fini, ou fer li. La mon konn fer kont an franse, mon konn fer kont an angle. Mon ti aprann avek de kontab sertifye pandan liniversite, mwan. Mon aprann tou mon travay, mon aprann mwan menm. Liv Seychelles Ships in the Sea in pran 15 mwan pour ekri, i pou an vant kot Antigone, Duty Free lo airport e Giraffe Shop Eden Island e i kout 400 roupi. Prezidan parti politik One Seychelles, Alain St Ange, i dir ki son avoka, Frank Elizabeth, in met en ka an kour pour difamasyon. Letan SBC ti kontakte li, i ti dir ki sa i swiv en piblikasyon lo Facebook ki dir ki komite egzekitif sa parti in dekouver ki li, Msye St Ange, in mal servi larzan ki'n donnen pour parti. In konfirmen ki en lot alegasyon dan sa menm piblikasyon in dir ki li, Msye St Ange, pe negosye avek Msye Faure e ki i pou siport li an ka ki eleksyon prezidansyel lannen prosenn i al dan en dezyenm tour, e ki plizyer manm ti'n dakor pour pous Msye St Ange. Sekreter Zeneral parti, Peter Sinon, in konfirmen ki annan diskisyon lo nivo son parti swivan sa piblikasyon lo Facebook, me ki Msye St Ange pa'n zanmen ganny sispann konman prezidan One Seychelles. Bann manm dan lafwa Baha'i pour distrik Anse Etoile in resaman prezant pri avek bann ganyan en konpetisyon desen e konpozisyon ekri avek bann zanfan lekol primer Anse Etoile e La Retraite. Sa de konpetisyon ti baze lo bann prensip lansennyman Baha'i. I ti organize konman parti aktivite pour selebre 200 an nesans Profet le Bab. Dan konpetisyon desen fer pour zelev P1 a P4 Anse Etoile e La Retraite, sete Alia Telemon sorti lekol La Retraite ki ti ranport premye pri parmi 77 partisipan. Bann zanfan ti bezwen baz zot travay lo de tenm, vin en dimoun ki zanti e vin en ero, e osi fer lemonn vin en meyer landrwa par fer keksoz ki byen. Mon ti'n desin en madanm, ti'n met son pti baba dan, ti'n met en pti baba dan plastik nwar, apre li sa ti retourn avek. Pour konpetisyon ekri konpozisyon pour zanfan P5 a P6, Jasmine Plaus ti gran ganyan kot i ti ekri lo egalite ant zonm ek fanm. Mon'n ekri about si bann madanm ti fodre egal avek bann msye, e zot ti fodre fer menm travay, apre zot ganny menm peye. Sa de konpetisyon in organize par Lasanble Lokal Baha'i pour Anse Etoile pour fet 200 an depi nesans le Bab. Chairman Lasanble Spirityel Lafwa Baha'i pour Anse Etoile, Pierre Jany, i dir atraver en tel aktivite, zot anvi promouvwar plis bann bon prensip viv dan lavi toulezour avek bann zenn. Si nou kondwit pa bon, nou pou kapab annan en meyer lemonn. Ozordi tou dimoun pe koz lape, lazistis. Me kwa ki pou fer lape ek lazistis si enternman, mwan menm, mwan, mon napa lape, mon napa lazistis avek parol Bondye? Mon pa kapab annan lazistis avek ou. Sa konpetisyon desen e konpozisyon ekri i premye fwa ki kominote Baha'i i organize lo nivo lekol. I pe swete organiz li lo en pli gran lanpler lo nivo nasyonal a lavenir. Avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv en sonm plis ki 115 milyon roupi konman bidze Departman Zafer Etranzer e in osi aprouv en bidze plis ki 12 milyon roupi pour Industrial Estates Authority. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i ozordi ekout trwa konplenan e trwa temwen dan dernyen zour sesyon sa komisyon pour sa mwan e sa lannen. En zenn onm in rankontre Prezidan Faure, 28 an apre ki i ti ganny ranmase obor semen konman en pti baba. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki i kondann ladministrasyon pinisyon korporel dan son bann lenstitisyon e ki okenn son staff ki servi sa kalite pinisyon tel ki bat zanfan i fer li a zot prop risk. E vaksen Johnson and Johnson kont Ebola in ganny entrodwir Kongo. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Nou remersi zot pour swiv e nou dir zot bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC.